Kaze bakunzi ba K9 TV, ni ikiganiro c'inkino, ariko kandi no museka tubaganirire kuri Euro, rino higanwa rihuza ibihugu bikina ku mugabane wa Burayi, ihiganwa benshi ubona ko bakurikirana. Ni higanwa mu mwaka wa 2016 ryakurikiranywe n'abantu bashika umuriyaridi n'inusu ku isi, baciye ndetse kuri televiziyo n'abashitse ku bibuga kuraba rino higanwa. Ni higanwa rero ry'umupira w'amaguru uno mwaka rizohuza imigwi 24 iri mu matsinda ane, imigwi iri mu matsinda nako atandatu ari ine ine. Mugihe rero itsinda ryitezwe cyane muno mwaka ari itsinda rigize umugwi w'Ubufaransa, Ubudagi, Portugal ndetse n'itsinda ririmwo umugwi wa Hongrie, iyo bita Poule de la mort. Nuko rero muri Euro y'uno mwaka, imbere yuko tubabwira Euro y'uno mwaka, reka tubabwire muri make ivyaranze Euro kuva itangura. Iciyumviro nako cyo gutangura Euro cyatanguye mu 1977, aho Umufaransa yitwa Henri Delaunay yandikira ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi kugira ngo habe ihiganwa rihuza ibihugu byo ku mugabane umwe, ariryo ryitwa ihiganwa ryavuye rikaba Euro, mu gihe kandi ubwa mbere ryitwa Championnat d'Europe. Mu 1954 habayeho ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku mugabane wa Burayi, UEFA, aho rero hacyatangura mu 1960 Euro ya mbere yakinwe, ikinirwa finale yakiniwe muri Yugoslavie, ariko muri ico gihe ni ihiganwa ibihugu vyakurakuranamwo ku rukino rwo gutangura no gusubiriza, ariko finale ikacikinirwa kuri terrain neutre canke ku kibuga yatamigwi bahuriye. Euro ya mbere yatwawe n'igihugu citwa Union Soviétique. Union Soviétique rero niyo yatwaye ico gikombe, hari mu 1960. Igikombe gira kabiri gitwarwa na Espagne, cyari cyo 64. Igikombe gira gatatu gitwarwa n'umugwi w'Ubutaliyano 68. Mu 72 gitwarwa na Allemagne y'Uburengero, mu 76 gitwarwa na Yugoslavie, mu 80 gitwarwa na Allemagne y'Uburengero, kiba igikombe cyayo cya kabiri. Mu 1984 Ubufaransa buronka igikombe cyabwo cya mbere. Mu 1988 Pays-Bas itwara igikombe cyayo cya mbere. Mu 1992 Denmark itwara igikombe cyayo cya mbere. Mu 1996 Allemagne yatwaye igikombe cyayo kigira gatatu. Mu 2000 Ubufaransa butwara igikombe kigira kabiri. Mu 2004 Ubugiriki butwara igikombe. Mu 2008 Espagne itwara igikombe cyayo kigira kabiri. Mu 2012 Espagne itwara igikombe gira gatatu, nayo Portugal itwara igikombe giheruka cya 2016. Muri Euro rero abakinyi bamaze gutsinda ibitsindo vyinshi hari uwitwa Michel Platini, yakiniye igihugu cy'Ubufaransa, mu gihe rero hano afise ibitsindo 9, akanganya rero nuno mukinyi Cristiano Ronaldo. Nuko vyifashe rero ni Euro ya 2021 rero izokinwa ijya mbere ifise imigwi 24 nkuko nabibamenyesheje. Mu gihe rero amatsinda nayo ahagaze uku gukurikira: itsinda rya mbere harimwo Ubutaliyano, Ubusuwise, Turkiya na Pays de Galles, mu gihe mu itsinda rya kabiri naho harimwo imigwi nka Denmark, Finland, Belgique n'Uburusiya. Mu itsinda rya gatatu harimwo Ubwongereza, Croatie, Autriche, Macedoine yo mu buraruko. Mu itsinda rya gatatu ariryo se nako rya kane harimwo Pays-Bas, Ukraine, Ecosse na République Tchèque. Mu itsinda rya gatanu harimwo Pologne, Slovaquie ndetse n'ino migwi Utaliyano. Mu gihe rero itsinda rya nyuma harimwo umugwi Allemagne, Ubufaransa, Portugal na Hongrie. Niyo matsinda atandatu rero ari muri Euro 2020. Reka tubabwire abakinyi bamwe n'abandi rero bazoba bari muri zino nkino. Duhere ku mugwi nserukiragihugu w'Ubutaliyano. Umugwi nserukiragihugu w'Ubutaliyano, nyuma yo gushika muri finale ya 2012 bari kumwe n'umukinyi Mario Balotelli, ubu ni umugwi witezwe cyane, kuko inyuma yaho umenyereza Roberto Mancini agarukiye, ni umugwi w'Ubutaliyano uvyifatamwo neza. Ubu rero abakinyi bagiye bakomeye mu gihugu cy'Ubutaliyano canke igihugu cy'Ubutaliyano kigiye kitwaje ni Ciro Immobile, Chiesa, Bernardeschi, Berardi, Belotti, Insigne na Raspadori, nibo basatirizi bitezwe. Yaguzwe. Mu bakinyi bo hagati ni Verratti akina umugwi wa Paris Saint-Germain, Locatelli, Barella, Pessina, Cristante, Jorginho, Castrovilli. Mu ba défenseur ni Toloi, Chiellini, Bonucci, Spinazzola, Emerson, Acerbi, Bastoni, Di Lorenzo na Florenzi. Mu gihe abanyezamu ari Donnarumma, Meret na Sirigu, nibo bitezwe ku ruhande rw'Ubutaliyano. Umukinyi yitezwe cyane ni Ciro Immobile, umusatirizi akina muri Lazio Rome, nawe afise ibiharuro vyiza cyane. Umukinyi rero mu gihugu cy'Ubutaliyano ndetse akunda kuza afise ibitsindo vyinshi mu higanwa rya Coppa Italia. Mu mugwi serukiragihugu w'Ububirigi naho, umugwi ukomeye cyane ubona ko muri Coupe du Monde ya 2020, wari 2018 nako, yaritezwe ko vyinshi ariko no bitakunze. Ni uno mugwi w'Ababirigi nabo ubona ko bafise umunyezamu Martinez yahoze amenyereza umugwi wa Everton, ubu azofasha na Thierry ari nyuma yo kuva hariya muri Canada. Ubu rero abasatirizi bafise ni Eden Hazard wa Real Madrid, Michy Batshuayi, Trossard, Lukaku na Benteke, Martinez na Doku nibo bitezwe cyane. Abakinyi bo hagati ya Kevin De Bruyne wa Manchester City, Chadli, Witsel akina hariya muri Dortmund, Thorgan Hazard muri Dortmund, Payet, Van Oken, Tielemans, Dendoncker na Carrasco wo muri Atletico Madrid. Ariko kandi abakinyi b'inyuma Aro Vermaelen, Castagne, Boyata, Meunier, Alderweireld, Vertonghen na Denayer. Abanyezamu ni Sels, Mignolet na Courtois nibo bitezwe cyane. Umugwi tugaruka ko kandi n'umugwi wa North Macedonia canke Macedonia y'uburaruko, umugwi uzoba ugiye muri Euro inshuro yawo ya mbere mu nshuro 16 zose zimaze gukinwa. Hano rero ni uno mugwi wa North Macedonia ufise umumenyereza witwa Angelovski. Abakinyi uzoba ufise ni Janovoski, Radeski, Trajkovski, Velkoski, Trinchkovski, Pandev. Abakinyi nka Avramovski, Hassan, Spirovinski, Adami, Kostadinov, Nikolov, Shurinov, Elmas na Ristoviski, Bardi, Ristoviski, Alioski, Velvoski, Zajkov, Musliun, Ristevik, Benchtulai, Shishkovski ndetse Jankov, Dimitrievski nibo bakinyi bazokinira uno mugwi wa North Macedonia canke Macedonia y'uburaruko. Reka rero twebwe tuti mu kurangiza tuvuge ku Bafaransa ndetse n'uno mugwi wa Badagi, kuko n'Abafaransa bafise umumenyereza wabo Deschamps azofasha n'uwitwa Stefan. Abakinyi basatiriza bafise ni Olivier Giroud, Karim Benzema agarutse inyuma y'imyaka 5 yose ataboneka mu mugwi serukiragihugu w'Abafaransa, Ousmane Dembele, Coman, Ben Yedder, Griezmann nibo bakinyi bazokoreshwa muri uno mugwi wa Abafaransa. Abafaransa rero bahabwa amahirwe cyane na cyane cyane nyuma yo gukina inkino za kivandimwe akavyitwaramwo neza, baratsinze Pays de Galles ibitsindo 3-0. Naho rero mu vyavuzwemwo vyinshi nino penalty no Karim Benzema yashoboye kunanirwa. Nuko mu bandi bakinyi rero bavugwa mu gihugu cy'Ubufaransa, hagati na hagati mu kibuga harimwo no Paul Pogba, hakaza bano Bangolo Kante, hakaza n'abandi bakinyi batandukanye nka Theo Hernandez. Inyuma hariho bano bakinyi ba Rafael Varane, hakaza bano bakinyi bandi batandukanye. Hano harimwo hano Kimpembe, Presnel Kimpembe w'umugwi wa Paris Saint-Germain. Nuko kandi muri Euro uwundi mugwi ukomakomeye kuravugwa cyane umugwi w'Ubwongereza ndetse n'Ubudagi ndetse n'umugwi wa Portugal. Nuko rero nuko vyifashe muri no Euro 2021, ariko yari kuba muri 2020 nyuma yaho sibiye kubera ikiza ca corona virus. Urukino ruza rwo kugurura ruhuza umugwi wa Turkiya n'umugwi w'Abataliyano, inkino ziziko zirabera hariya mu Butaliyano. Mu biganiro byacu bikurikira tuzoza turababwira ingene vyifashe. Murakoze cyane. Yari Amos Ngabirano kuri K90 TV.